Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billahil azim. Hari ini saya akan mempraktekkan gurah hidung ya, untuk membersihkan rongga hidung yang punya penyakit polip, yang penyakit sinusitis. Ingin suara bagus, suara merdu seperti ayam pelung, bisa mahal harganya. Lalu penyakit tenggorokan, pernapasan, melegakan pernapasan, ya termasuk bronkus. Juga apa itu namanya sering bersin, apa tuh alergi debu, diantaranya seperti itulah. Nah, saya akan mempraktikkan dengan bahan-bahan yang bisa dibikin oleh para pemirsa, bisa dibikin sendiri di rumah. Ini resep rumahan. Bisa kelapa tua diparut, lalu dengan sebesar jari, ibu jari, jahe, ya, madu, itu disatukan, dituang pakai air sedikit, udah langsung praktis. Insya Allah nanti akan kita praktekkan. Saya punya pasien nih, satu ingin bersuara merdu. Tapi tentunya nanti setelah digurah ada pantangan-pantangannya supaya lebih bisa terpelihara suaranya. Dengan tidak memakan goreng-gorengan. Ya, bagusnya 40 hari. Ya. Insya Allah nanti kita akan praktekkan dalam posisi celentang seperti ini. Ya, nanti saya akan masukkan obatnya ke hidung, lalu jangan diisap, jangan ditarik. Nah, nanti silahkan mengalir sesuai turunnya air obat ini sampai ke tenggorokan, lalu ditahan beberapa detik sekuatnya. Gitu. Insya Allah ditahan. Nanti tengkurap. Iya, tengkurap langsung pakai ini. Oh, pakai ya, pakai kresek. Lebih bagus langsung tahan beberapa detik, dimasukkan lagi yang sebelahnya. Ya, nanti kita coba, kalau nggak kuat baru tengkurap. Kalau masih kuat beberapa detik saya masukkan lagi. Paham ya? Saya ambil dulu obatnya. Nah, ini obatnya. Yang tadi itu bisa untuk beberapa orang, 5-10 orang seperti ini tadi yang saya sebutkan. Ya, sebelah kelapa, ibu jari, jahe ibu jari, terus 2-3 sendok madu, disatukan. Ini banyak. Ini 5 mili seperti ini, 1 sendok, dimasukkan dulu ke sebelah kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Paham ya? Ini hidungnya. Napasnya dari mulut ya, buka mulutnya. Posisinya enggak. Ya. Ya. Biasa aja mulutnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Biarkan mengalir. Biarkan mengalir. Gitu kan. Mangpet nih. Tahan. Mangpet nih, orang perokok berat ini. Tengkurap ya. Jangan dibuang, biar mengalir sendiri. Mengalir sendiri.
Jangan ngeludah, jangan lidahkan. Nah, jangan dikeluarin, keluar sendiri nggak apa-apa. Tadi kurang gitu, kayak ngorok. Tuh lihat itu, itunya kotoran tuh keluar tuh hidungnya. Jangan dikeluarin, jangan dulu. Nanti yang kental-kental keluar. Tadi tidak beringat. Jangan dulu, sekarang jangan dikeluarin. Jangan dikeluarin. Tahan. Nanti keluar sendiri kotorannya. Kameranya sebelah sini nih. Nanti keluar. Calangap ya calangap. Mangga aja. Keluar sendiri. Dari hidungnya. Keluar ya? Ya, keluar sendiri biarin. Tadi itu ada mangpat hidungnya tuh. Ada bengkak berarti. Bengkak, kotor. Yang sudah menahun kotorannya. Mangpat. Makanya kalau wudhu, kata Nabi, itu diisap sampai terasa panas. Kalau tidak saum, untuk membersihkan rongga hidung. Tongwaka nggak ada hak. Nggak ada. Jangan aduh. Keluarnya penyakit. Kelihatan nggak kotorannya? Nih. Tuh, kali ya. Tongwaka ya. Entah. Ya. Soalnya sedikit lagi, sini lagi coba. Lihat. Oh. Aduh. Segar. Jangankan pakai itu jahe. Pakai air aja kalau nggak biasa panas. Kalau sudah biasa mah tidak. Keluarin coba. Wah. Tuh, yang kental-kentalnya keluar ya. Masih ada tisu. Tisu. Bismillahirrahmanirrahim. Baru sebelah kanan, tinggal sebelah lagi. Nyantai we, dibuka mulutnya nyantai, itu kalau dibukakan gitu. Kita gitu we. Relax. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tahan. Gitu kan gitu. Tuh, tahan. Ya, kerap. Tong dikeluarkan. Buka mulut, buka hidung. Hidungnya dibuka. Mulutnya dibuka. Tong didahkeun, tong dising-singkeun. Geunaheun bentang.
Utara dua. Buat itulah celentang lagi. Celentang. Kotor ya. Masih mangkat. Gitu. Terus. Ini sengaja dah. Terus. Kurang bagi. Tong didahkeun. Keluar sendiri. Kotorannya keluar. Lebih bagusnya sore, malam, jangan sampai pagi-pagi apa siang lagi terik matahari. Malam sudah digurah, jangan makan pedas-pedas, minyak-minyak. Biasanya sehari 2 hari terus masih keluar kotoran. Sampai kotorannya keluar. Cingkrata kena sirah tadi. Karena celi. Celentang nih. Iya. Tukulap. Boleh ya, belah. Sok. Berdehem. Keluarkan. Iya. Seru bunyinya. Maaf kalau ada yang itu lagi makan. Ini porno. Bagus. Terus. Itulah proses gurah yang kami laksanakan. Mudah-mudahan para netizen bisa mengikuti di rumah ya, tapi dengan sikap apa yang telah disampaikan tadi, tahapannya harus dilakukan. Nah, kalau memungkinkan, kalau tidak memungkinkan sebaiknya lakukan dengan yang sudah terbiasa seperti saya di sini. Insya Allah sudah menekuni gurah ini
25 tahun, insya Allah tidak akan ada masalah. Jadi kalau mau mengikuti, lebih diharapkan konsultasi terlebih dahulu dengan baik, dengan benar, dan seterusnya. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.